Assalamu alaikum bái. Walaikum assalam. Keén asón? Alhamdulillah, gom así. One keén asón? Alhamdulillah, bála así. Bái, onor foribar keén asé? Alhamdulillah, tará gom asé. Onor góror mazé onor foribar beggún keén asé? Alhamdulillah, foribar beggún bála asé. Tará beggúnore Allaye bála raikké. Hás gorí bái, añár baffottú beci beram. Tóile mamu ehón hospitalot náki? Ji bái, abba ehón hospitalot. Abbare hospitalot loi zar de híya, añí górot no accílam. Kiyá bái, ettór musibot ói zargói de tuñí górot kiyá no accíla? Tuñí hoçé giyíla náki? No, añí geramor ham goittó giyílam tó. Añí thaim híba mazé górot no accílam. Ó accá, tuñí hamot accíla de náki? Mui tó ar dhilla báfa modde bái. Góror mazé dhoór bái nái tó bái. Yíanolla añáttu baár mikká ham goittó za foré. Tói ar góror mazé kissú óile añí hóbor no fai. Ó. Tuñí añár nozoror mazé barik. Kiyólla bóli hoilé, ze boicór mazé fuainde maa bafottún thiañ loiyóre sáde sole, hé boicór mazé tuñí femili manej goró. Yíanolla mui tuáñre barik hoómodde. Dós, aijja mui tuáñr héçe kiyólla aiccó tuñí hoi faro na? Uf, mui hondilla mani dikkán óibo dós. Tuáñr baf eggúa hospital bóli hoór. Ar tuñí eçé aiccó mani ki haze aiccó de óibo? Ki haze aiccó de náki dós? Dós, mui tuáñr héçe haze aiccó noó. Hás gorí tuñí guccá no óiyo. Abbare hospital bótti goijjé de, operecon gorá forer bóle. Operecon goráibolla 1,20,000 goi thiañ lager. Dós, mui tuáñr héçe aiccó noó hás gorí. Yar age 2 mac age añáttu 50,000 goi thiañ udár loila de. Añí zodi faile añálla beci betor óibo. Añáttu góror mazé 50,000 thiañ asé, ar tuáñr 50,000 thiañ híba faile, honíkkottú 20,000 thiañ udár loiyóre abbar operecon gorá féli faile añár dilgán beci kúci óibo. Dustó, mui tó tuáñttú thiañ loiyóm de 4 mac ólla na, ehón tó 2 mac óiye de. Tói añáttu ehón thiañ yó nái. Thiañ no diyúm de honó no. Dustó, tuñí guccá no óiyo. Mottú yó tuáñr bafolla bicí afsús lager. Ar mui tuáñttún thiañ loiyóm de 4 mac ólla na. Ar ehón tó aijjó 2 mac óiye de. Ar mottú ehón ze hommare ek foicá yó nái. Ar dustó, tuñí ek fúça yó sinta no goijjó. Mui tuáñr thiañ tuáñre, tuñí thaim diyó de motafek 4 mac furailé tuáñr thiañ tuáñre di félaiyum de. Ói faire dós, añí yó aijjó thaim no fura de yían. Tuáñre añí 4 mac ólla dilam, aijjó 4 mac no fura. Añí dhoóñr acá gorí aiccí de tuáñr hañsé faiyum bóli thári. Cómocca nái, tuáñttú zetór nái bóli hoór, añí ar zonottú saiyúm de eri. Thík asé dós, tóile zai na. Cúkuriya mor bái, tuñí thaimor uore de feçai de yíanolla. Beca beci cúkuriya hás gorí. Assalamu alaikum dustó. Añí tuáñre tuáñdde. Ki obosta? Walaikum assalam. Ki aiyó na, ki aiyó na, to? Gom asó? Gom así. Añí tuáñre tuáñdde diri ótto. Añárar bondú Ayub asé dé. Hon Ayub, geramot ham gorí diba náki kemfor mazé ham gorí diba? Geramot ham gorí diba eri. Eçé ham gorí diba no? Ó, tóile Ayub íba náki? Ki óiye náki? Ki problem óiye? No, honó problem óiye dé no. Íbattú to añí thiañ loilam 2 mac age. Keén óiye dé? Keén iya magedde né? Ki óiye dé? Tuáñra bái íba ki manúic? Tó tuáñí 4 mac olla bóli thiañ loi, aijjó 2 mac furaiyé dé, yían loi thiañ maite aiccé. Ki zorurot ragedde óibo dé, otóba ki musibotot foijjé dé óibo? Honó zorurotot foijjé dé no. Yé sáde bafor hospital gola yían thiañ maite aiccé. Honó musibotot foijjé dé no. Bafor hospital gola yían dé mottú misá dé no lager, yían dé mottú sóiyi dé lager. Tuñí misá hotá hoiyó de mui yar age no fúnong. Aró hás gorí añárar dus hísabe añáráttu biccác gorón sa. Ar maincóre eddúr no biccác gorón gán bála no. Añárar fuañijjare zodi añára biccác no gorí de óile maincór hotá ki hoiyum? Maincé de eppé biccác no goríbo. Añárar fuañijja hísabe añáráttu hámaká biccác gorá foribó. Mui honó mor dusore biccác no goróm de no. Mui saáde íbattú thiañ loiyóm de 4 macolla buli hoiyóre. Íbaye zaniyó mui íbare 4 macor bútore thiañ di no farim de. Tarfore yó íbaye añáttu thiañ maitó aiccé. Añáttu tákito buli honó íbar thiañ zoruri no óito. Mottú guccá uiththé de, íbaye eggúa more thaim diyé. Thaim íba no furaite mottú thiañ maitó aiccé. Híyanolla mor matá hóraf ói giyé de. Ikká saiyó dus. Íba añárar fuañijja hísabe tottú guccáre ek sáite raká foittó. Íbar bafolla kessú báfi saá foittó. Tui íbar bafolla de no báfor. Ar zodi angel hospitalot zodde óile, ar Ayub báiyor hotá zodi sóiyi ódde óile, tui ekká gorí báfi saiyós né, angelor dilor mazé ki guzoribo de yían. Añárar mabafe añáráre cíkaiyé de, fuañijjar mabaforé yó añárar mabafor dhílla nizor mabafor dhíkka izzot goríbolla. Tóile añára izzot gorí niya. Tóile fuañijjar baforé saité zaiyum, ya fuañijjar hotá de biccác no gorí añára. Ya fuañijja óile añárar hína. Mui biccác zaile ki óibo? Mui de thiañ íba 4 macolla no loiyóm. Aijjó to 4 mac no fura. 4 mac baade no di farim mui thiañ íba. Hotá biccác no, hotá óilde thaimor. Añí thaim íba no furaite thiañ di no faijjum. Mui zodi hítara thaim no furaite thiañ íba de félom de óite gile, eçé zon duniyai maré zon maincé dár udár gorí thiañ loddiya, maincóttu biccác uçí zaibo. Kiyólla thaim no furaite thiañ magite aiyér de. Mui uzu 4 mac furaile thiañ íba dim de, noóile eçé bútore no dim. Tuáñra more hóraf faile hoógoi. Hotá dus thaimor gán no, hotá biccácor gán. Añí tará suk bondó gorí biccác goijjílam. Lekin te añáre añár mojburi dekí baade yó añáre biccác no goré. Híyanolla to maincóttun ekzonor ekzon biccác gorá homi giyói. Noóile só, ehón maincé ekzonor ekzonor lói biccác no goré. Añáre Ayase hoiyé tuñí kempot aiccó de hénnan. Kintu añí Ayasettú cúndori fusár no loi, tuñí kiyólla aiccó de hénnan. Toi híyanolla añí tuáñre dhaikkí de górot no de. Tuáñttú fusár loibolla. Añí to tuñí thiañ loiyóre endilla mojburit baijjó de híyan hoi no fari. Zodi añí agottú hoi faittám, direct tuáñlla thiañ hospitalot añí foóñsai ditam. Tuñí hoi faro de hotá dus, añí maincór muhtáj óito no sai. Añí tuáñr dá no hoidé dus, ar bondú bandóbore no hoidé, tarár dá ar dhilla buzíyo buli. Atikká tará thiañ maitó aiccé noiyóre dil cúñço gorí buli, añí fuañijja fuainor dá no zane. Añí agottú Rehánor héçe giyí de dá, añí hodún tattú thiañ faidde híyanolla. Noóile haitté ki har muútti zaiyóre cúñço óito mone hoódde néki? Añí añár dusóre hóraf óito no sai, kintu añár duse añáre golot buijjé. Tuñí hoódde ar zonor muhtáj óite duk lage. Allaye añáráre fuañijja fuain dus ín diyé dé, ekzonor zorulotor mazé ekzon házot aiyé fán. Toi ekzonor zorulotor mazé ekzon zodi házot no ailé, fuañijja fuain dus ín lager kiyólla ar? Rehane tuáñre ki buzí no biccác goijjé hoi no farom, kintu añára ó fuañijja fuaindor bútottun ze fuañijjaye tuáñre suk bondó gorí edde biccác goré. Fuañijja goijjí mani fuañijja fuaindolla jan edde di feli faijjum. Tarfore fuañijja fuaindore ó hammán gorí no faijjum, ze hammán goillé fuañijja fuaindor dil naras ó. Ar dus, duniyair ekkán hók hotá ki hoi faro né? Fottí eggúa manúic dhilla no. Ek ekzonor dil ek ek dhilla. Híyanolla honikore hóraf ó no hon, gom ó no hon. Ze zendilla asé, héndilla bála. Tor dil kúci óito, mor fuañijja zodi more fuañijjar nam gorí biccác goríto. Dust, cúkuriya, añí dhaikki, tuñí aiccó. Toi ankelor operecónolla tiañ hodún ladde? Añáttu 50,000 tiañ accíl dust. Tar 50,000 tiañ íba faitam bóli, ar 20,000 tiañ honígottú loitam dé ré. Ehón tar 50,000 tiañ íba no fai. Ehón 70,000 tiañ lager. Ayas, tiañ hodún ainnos dé? Mui cíyan de déinle mozin, ibár mukóttu zedún neele tiañ, edún ainte hoiyé. Toi eçé ibá zedún hoiyé edún ainnom, 70,000, ar lagibó né? Ó, accá, accá, no lagibó, no lagibó, thík asé. Ayub, ibá honó sinnós né? Ibá aré Ayas. Tuñí kempot aiccó de yián ibá eri hoiyé dé. Ayub bái, tiañ aiyéle zoni, tuáñr bafor operecon gán gorá félo. Toi yián mone no goríba de, añí tuáñre modot goijjí. Yián mone goríba de, tuñí házar zonoré modot goijjó. Allaye añáre modot goríbolla tuáñre usíla banai di feçaiyé dé, yián mone goijjó. Dust, cúkuriya. Añí házar mosibot aileyó honódin dil cúñço no gorí. Moré Allaye mosibotot félaiye mani, óde óde moré Allaye tulí loibó de yián mui biccác rakóm.